que nace en el centro de la Europa occidental, digamos, en el siglo XII, mediados del siglo XII, y y nace porque en los campos de batalla los guerreros, con la cota de malla con la cual solo dejaban ver la cara, si luego ponían el casco que solo podían ver por los ojos, los combatientes no sabían contra quién luchaban. Y por tanto, ¿sería posible que les enviemos una liga para conectarnos? ¿Qué es una liga? Es igual, continúa. Dígale que no, que ya. Continuamos. Continúo, ¿eh? Ya no se contestaba. Bien, y entonces para paliar esta dificultad, que no se maten entre los propios amigos, empezó a pintarse en la parte externa de los escudos defensivos de los combatientes una serie de señales que generalmente eran de animales, de plantas, de construcciones o geométricas. Esto, cuando esta señal en los escudos defensivos se hace hereditaria entre las personas que lo han empezado a usar, nace la heráldica gentilicia, o sea, la heráldica de las familias de las personas, ¿no? Bien, entonces esto se generalizó en toda Europa, pero también nació luego porque la heráldica, los historiadores y la mayoría de la gente se creían hasta hace poco que eso era solo cosa de nobles y de países, etc. Pero no, esta heráldica gentilicia luego nace ya enseguida la heráldica cívica. La heráldica cívica es cuando una entidad territorial, pues para distinguirse y para autenticar sus documentos, empieza también a usar unos escudos propios de cada municipio, ciudad o comarca o país. Esta es sale la heráldica cívica. Pero también las corporaciones como los gremios, las universidades, etcétera, también empiezan a tener para autenticar e identificarse sus escudos, que son propios de ellos, pues es cuando nace la heráldica corporativa. Pero es más, a partir de, yo diría, el siglo XVIII-XIX, sale también la heráldica industrial. La heráldica industrial, todos veis que en muchas botellas de champán, de vino y de otras series, y en los coches también, hay unos escudos. Esta es la heráldica industrial. Y finalmente nace lo que se llama la heráldica deportiva. No hay un equipo deportivo de lo que sea que no tenga también su escudo o su escudo propio.